India ki politicians singna India Amadi Myanmar Anigi mari Thadatnaba Thabak Touba Chumloi HAINA Myanmar Junta gi MAIKEI dagi PHONGDORAKLI wafam ase handakta ikui kuidringai da Mizoram gi Chief Minister Laldo Homana Chin State ki khutlai paiba lalholop sing punsin ba Hakthengna Saruk Yaruba Amadi Mizoram Legislative Assembly gi members sing Myanmar gi Chin State ta chatuna mafamadu ki khutlai paiba sing da Myanmar gi Chin State asi India da tinsinna ba hai khiba Amadi Manipur gi Rajya Sabha gi member ningthau sana jawalai sembana Kavo Valley asi Manipur na amukhana Lausinaba Parliament Mi Phamda Phongdokraba matung Myanmar Junta gi spokesperson Major General Jaumin Junna Phongdorakhibani Myanmar Junta gi spokesperson Major General Jaumin Junna Phongdokpa wafam ama Myanmar da phongba pauche de irodi da court tawraduna hai India ki politicians singna masagi oizaba thibada India amadi Myanmar anigi marakta lainariba mari asi Thadatnaba Thabak Touba tawroidabani Myanmar gi maning tamba adu India ki politician khudikmakna ikai khumnagadabani Myanmar gi MAIKEI dagi hiram masigi matangda lebak anigi oiba mifam famduna khanaragani haina mahakna makhatana phongdokhi hairi panbayamade Mizoram gi Chief Minister Laldo Homa asi matam ayambada Myanmar India amadi Bangladesh da khundariba chinku ki zo sing punsinaba wangang duna amadi thabak tawduna leiba misak amani kumjali singani kunmari ka September tha da mahakna United States chatpadasu jo reunification organization joro punsinaba gi damak wafam kya phongdokhibani Government of India ki thausil ama oiriba Indo Myanmar ngamkhai sambal khaba ki thabak asidasu yetlaga lakpa misak amani